jaga lisan. Bahaya ini. Gara-gara satu ucapan di bangsa Arab terjadi perangan antara antara dua suku sampai 40 tahun gara-gara ucapan. 40 tahun perang gara-gara satu ucapan, satu kata. Hati-hati ucapannya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa iman kepada Allah dan hari akhir, berkatalah yang baik atau diam. Wallahi saya milih lebih baik banyak diam daripada bicara. Sering saya diundang i'tikaf. Baru kali ini saya menemukan masuk masjid masyaallah semua melek matanya tidak tidur. Rata-rata masjid kita masuk separuh masjid tidur, separuh masjid lagi main handphone. Nawaitu itikaf di Masjid Sunda Kelapa lillahi taala megang handphone. Dia salah sebut niat, seharusnya nawaitu itikaf sambil megang handphone lillahi taala. Ini baru wajar. Itu bukan i'tikaf yang sesungguhnya kita belajar bagaimana Rasulullah SAW. Sambil tidak mau keluar dari batas masjidnya. Kalau dia merasa capek, dia hanya keluarkan kepalanya karena pintu masjid sama rumahnya kan satu. Satu tembok. Rasulullah SAW keluarkan kepalanya dari masjid supaya dibersihkan dan dicucikan, dimandikan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha. Dan kembali lagi masukkan kepala Rasulullah SAW untuk beriktikaf di masjid. Kita cuba sekarang bayangkan iktikaf. Padahal abal lagi Laylatul Qadar? Seagung-agungnya dan sebahagia orang yang diterima amalannya di Lailatul Qadar. Dan saya kemarin sudah membaca banyak pendapat masalah Lailatul Qadar. Ini mudah-mudahan menjadi wawasan untuk kita semua. Ada pendapat Lailatul Qadar itu berpindah-pindah. Bisa di malam ganjil, bisa di malam genap. Bisa di awal malam 21, 23, 22, malam 24, bisa malam 26, bisa malam 27. Itu satu pendapat. Dan ini pendapat bagian ulama yang berakhir, maksudnya di zaman belakangan ini. Tapi menurut ulama di zaman awal, termasuk para sahabat dan para tabiin, ulama yang masyhur itu rata-rata hampir disepakati malam Lailatul Qadar tidak berpindah-pindah. Apa dasar mereka? Turunnya Al-Quran di Laylatul Qadar. Masa Laylatul Qadar turunnya Al-Quran binda bindah Sebentar turun Quran malam ini, sebentar malam ini, malam ini. Kan Quran turunnya satu kali. Makanya dasar mereka kuat. Dan itulah yang dibilih oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Abdullah bin Mas'ud. Ubay bin Ka'ab. Abdullah bin Abbas. Para sahabat yang besar-besar memilih. Malam Laylatul Qadar, malam dua tujuh. Sambi Ubay bin di hadis yang sahih bersumpah demi Allah malam Lailatul Qadar malam 27 itu yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW dan tidak berpindah-pindah. Biarpun ada di antara jamaah yang suka hanya memilih malam 27 tapi ingat tidak sama di sisi Allah yang memperjuangkan dirinya dari malam pertama terakhir 10 akhir sama hanya yang memilih cuma satu malam. Tidak mungkin sama di sisi Allah. Walaupun kita bertemu Lailatul Qadar malam ini. Makanya jemaah sekalian, tolong jangan sia-siakan malam ini. Tahajud, baca Quran. Kalau boleh, kalau bisa, jangan tidur. Karena Lailatul Qadar, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sampai subuh. Tahajud dua rakaat, baca Quran sebentar. Lanjut lagi dua rakaat, duduk baca Quran. Lanjut lagi dua rakaat, terus baca Quran. Bersedekah. Dan sedekah khususnya di sepuluh malam terakhir. Apa lagi malam ini? Sedekah malam hari jauh lebih utama daripada sedekah siang hari. Kenapa? Karena malam, Laylatul Qadar di malam, bukan di siang. Kenapa Laylatul Qadar tidak jatuhnya di siang hari atau pagi hari? Karena namanya Laylah. Laylah itu kapan? Malam. Malamnya mulai kapan? Habis maghrib sampai subuh. Berarti antar beraktivitas, mulai ikut masjid, buka puasa, itu sudah mulai malam Lailatul Qadar. Dan semakin berlama menahan diri di masjid, Dan syarat tidak sibuk dengan, kalau boleh saya usulkan, HP-nya off, matiin. Sebentar. Off HP malam ini. Buat apa? saya mau hidupkan hubungan saya sama Allah. Rasulullah SAW kalau masuk 10 malam, jangankan beraktivitas urusan dunia, sama istrinya pun tidak urus. Tinggalkan istrinya. Ahya laylahu, menghidupkan malamnya. Apa kata menghidupkan? Kata istilah menghidupkan artinya ibadah, salat, tahajud, Quran, zikir, doa. Itu makna hidup. Bukan sepanjang malam malah tidur. Itu namanya mati, bukan hidup. Makanya kalau seandainya terbaksa, terbaksa tidak ada pilihan, mau tidur karena saya memang melihat rata-rata fisik jemaah kita Indonesia tidak kuat. Tidak kuat. Saya sudah pernah mengalami pas ketika kita tahajud. Kadang-kadang saya merasa rindu dengan suasana i'tikaf dulu di Masjid Nabawi Madinah. Di masa sekolah saya ingat. Setiap tahun saya nawa itu, mudah-mudahan saya bisa mudik bulan Syaban supaya bisa menikmati Ramadan di Madinah. Tapi terpadat dengan permintaan jamaah, tergesa dengan permohonan isi sana isi di sini. Sampai hampir sudah mau 10 tahun di Indonesia belum terwujud cita-cita saya untuk kembali merindukan rasa ijtikaf di Masjid Nabawi. Saya ingat, Alhamdulillah, kita ingat di masa dulu waktu masih sekolah kita libur. Ketika libur sekolah empat bulan libur, habis ujian nasional, Ramadhan, Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah empat bulan libur. Semua bulan ibadah libur. Dosen, guru sekolah, guru ngaji semua libur. Kuliah libur. Kan yang masuk yang yang tidak bisa memang melepaskan seperti doktor di rumah sakit, polisi bertugas kemudian uh, di urusan bank. Tapi selain itu semuanya libur. Makanya kita selalu sepakat ketika ujian nasional di bulan Syakban, kami bersama teman-teman sekolah, kita sudah berjanjian. Ayo kita bertemu di Masjid Nabawi ya, kita berlomba-lomba untuk sebanyak-banyaknya khatam Al-Quran. Dan kita bercita-cita untuk menghatam Al-Quran sebagaimana sebanyak Imam Syafi'i. Tapi Alhamdulillah gagal. <laughs> belum. Dah bisa-bisa. Dah bayangkan. Dah bisa bayangkan. Kok 20 jam kita harus baca Al-Quran. Makanya bagaimana saya mampu menghitungkan. Karena saya begitu khatam satu kali sehari saya tahu. Diberkirakan antara 8 sampai 10 jam. Ini bagi -lancar. yang lancar. Kalau yang berbata-bata, Wallahu'alam kapan habisnya. Makanya jemaah sekali, sekali lagi saya mohon. Kalau bisa non aktifkan hapinya. Fokuskan ibadah dan fokuskan banyak doa. Di antara doa yang dibanjatkan dan disunnahkan adalah doa Rasulullah SAW kepada Siti Aisyah. Ketika Siti Aisyah minta amalan, Ya Rasulullah, kalau saya bertemu Laylatul Qadar, apa doa yang saya banjatkan? Kata Rasulullah SAW, Quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'afu anni. Doa ini sangat indah, sangat luar biasa. Dan ini kesempatan di malam ini kita berbania doa ini. Karena isinya dan maknanya bukan hanya kita memohon diampuni dosa. Bukan meminta dimaafkan. Tapi arti afu jauh lebih tinggi daripada memohon ampunan. Kalau mohon ampun, Allahumma Ya Allah ampunilah dosa kami. Tapi tulisan dosa, bekas-bekas dosa masih tersimpan dalam buku amal. Tapi Allahumma innaka afuun Allah ampuni dosa, Allah hapuskan dosa dan Allah tidak akan sisa, sisa, sisa kan sedikit pun dari bekas dosa dosa dalam tulisan buku amal. Berarti ketika kita di hari kiamat insyaallah buku amal kita bersih berkat doa Allahumma innaka afuun, tuhibbul afwa faf'fu anni. Dalam sujud boleh, habis salat boleh, menjadi wirid wirid kita sebagaimana kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar boleh kali ini dan malam ini khususnya kita jadikan wirid kita allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa faffu anni allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa faffu anni allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa faffu anni kita menharap pemaafan allah subhanahu wa taala karena pemaafan allah beda sama pemaafan manusia kadang-kadang orang menzalimi kita menghina kita caci maki kita dan datang minta maaf. Mungkin kita mampu ikhlas dan memaafkan. Tapi belum tentu bekas sakit hati ada atau bisa dihilangkan dalam, dalam hati. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala memaafkan kita, insya Allah tidak ada sedikit pun bekas di dalam buku amal kita. Dan itulah doa yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Makanya kembali lagi, isi lidah ini dengan kebaikan zikir, doa, istighfar dan terus mendoakan orang tua, mendoakan saudaranya, mendoakan negeri kita Indonesia agar selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan pemimpin yang taqwa, pemimpin yang adil, pemimpin yang amanah, pemimpin yang ikhlas yang memimpin negeri ini yang bisa menjaga dan bisa melayani rakyatnya dan sebaik-baiknya.